Bambi. Pompon le lapin est tout excité. « Ça y est, c'est arrivé !» s'écrie-t-il. « Le nouveau prince est né. » « Le nouveau prince est né ?» reprend la chouette, perchée sur une vieille souche d'arbre. « Où est-il? Vite, allons tous ensemble le voir. »« Suivez-moi !» crie Pompon. Tous les animaux s'élancent derrière Pompon, rapides comme le vent. Ils foncent à travers bois pour voir le prince nouveau-né. Au fond d'un fourré, les animaux trouvent le prince blotti contre sa mère. Le jeune pharaon, à la robe tachetée, les fixe de ses grands yeux tout étonnés. Puis longtemps il tend ses pattes de devant et commence à se lever. Mais ses jambes se dérobent, il glisse. Le jeune prince tombe sur le ventre. « Il manque un peu d'équilibre, non ?» demande Pompon à la mère du pharaon. « Il n'a pas tellement l'air d'un prince. Comment allez-vous l'appeler ?»« Je l'appellerai Bambi, » répond la mère. Le pharaon se dresse à nouveau. Cette fois, il tient sur ses jambes. Sa mère le regarde fièrement. Quand vient l'été, Bambi est assez grand pour marcher avec sa mère. Ses jambes sont plus longues et plus fortes. Tandis qu'il se promène sous les grands arbres, Bambi regarde autour de lui. Bientôt, Bambi arrive dans la verte prairie. Il y trouve Pompon qui joue avec ses sœurs. « Viens, Bambi, dit Pompon, saute ce tronc d'arbre avec moi. » Bambi essaie de sauter de toutes ses forces, mais il trébuche et tombe sur le menton. « Je crois que tu as besoin de leçons de saut, » remarque Pompon. « Ne t'inquiète pas, bientôt tu sauras le faire. » Pompon emmène Bambi dans un champ couvert de fleurs. Une chose noire et blanche pointe son nez au milieu des fleurs. « Est-ce aussi une fleur ?» demande Bambi. « Une fleur? Mais non !» s'exclame Pompon. « C'est une moufette. »« Tu peux m'appeler Fleur si tu veux, » dit la petite moufette en grimpant sur un rocher. Tandis qu'il bavarde, une créature aux ailes jaunes se pose sur la queue de Bambi. « Regarde, » dit Bambi, « quel bel oiseau. »« Ce n'est pas un oiseau, » explique Pompon, « c'est un papillon. » Bambi est si heureux qu'il se met à courir. Soudain, il arrive devant une mare et regarde dans l'eau, ébahi et curieux. Voici un autre pharaon, là en bas. Longtemps, il se penche pour embrasser le pharaon. Brrr, que l'eau est froide. Il secoue la tête pour se débarrasser des gouttes d'eau. Puis, il regarde à nouveau dans la mare. Il voit maintenant deux pharaons. Qui peut bien être le second? Le deuxième pharaon est tout près de lui. Elle lève une patte en l'agitant vers Bambi. « Mon nom est Faline. » Bambi s'approche de Faline et il frotte le bout du nez. « Je parie que tu ne m'attraperas pas, » s'écrie Faline. Puis, elle s'élance et Bambi la poursuit. Le jeune prince s'est fait une nouvelle amie. Mais les jours passent rapidement. Voici déjà l'automne. Bambi part en promenade sur la colline avec sa mère. L'air est frais et les feuilles sont devenues rouges et oranges. L'hiver approche, explique sa mère. Bientôt les arbres n'auront plus de feuilles et les chasseurs vont arriver. Puis, Bambi a une étrange et merveilleuse vision. Là-haut, sur le plus grand rocher, se dresse un cerf majestueux. Il a d'immenses bois qui se déploient de chaque côté de la tête. Le cerf reste là, à regarder Bambi. « Qui est-ce » demande Bambi. « Et pourquoi me regarde-t-il comme cela ?»« C'est ton père, » répond la mère de Bambi. « Il est très courageux et très sage. De tous les cerfs de la forêt, aucun n'a vécu aussi longtemps que lui. C'est pourquoi on l'appelle le grand prince de la forêt. » Tout à coup,
on entend un énorme bond. Les oiseaux s'envolent en payant, écureuils, moufettes, lapins et autres animaux s'enfuient et tous sont. Qu'y a-t-il, maman? Demande Bambi. Que se passe-t-il? Vite, Bambi, suis-moi, répond sa mère. Nous sommes en danger. Des hommes sont dans la forêt. Cachés dans un fourré, ils se sont couchés et n'en font plus aucun mouvement, ni aucun bruit. Juste derrière le fourré, il y a 2 chasseurs avec leurs fusils. Quand un homme vient dans la forêt, il faut toujours te cacher, murmure la mère de Bambi, car alors nous sommes tous en danger. Un matin de grand froid, Bambi se promène avec sa mère. Le sol est recouvert d'une fine poudre blanche. « Maman, quelle est cette matière blanche ?» demande Bambi. « C'est de la neige, » dit sa mère. « L'hiver est là. »« Alors Bambi, » dit Pompon, « que dis-tu de cette mare maintenant ?» Bambi regarde l'étang gelé d'un air étonné. « Qu'est-il arrivé à l'eau ?» demande-t-il. « On dirait qu'elle est couverte. » C'est de la glace, explique Pompon. Elle est assez solide pour que l'on marche dessus. Suis-moi. Bambi suit Pompon sur la glace. Ses pattes glissent d'un côté et de l'autre. « Te voilà à nouveau tout tremblant !» s'exclame Pompon. Le petit lapin lui saisit les pattes de derrière et essaie de l'aider. « Ça glisse !» dit Bambi. Les jours ont passé, la neige a disparu. C'est de nouveau le printemps. Bambi devient plus fort et plus grand. Les arbres ont des bourgeons et l'herbe recommence à pousser. Fleur, la moufette est mère d'une nouvelle famille, ainsi que Madame la Caille. Bambi est descendu jusqu'à l'étang pour voir si la glace était encore là. Pompon est assis sur un tronc creux. Bambi penche la tête et regarde dans l'eau. « Je vois un cerf, là, dans l'eau, » s'écrie-t-il. « Il a des bois. » « Ce cerf avec des bois, c'est toi, Bambi, » dit Pompon. « Tu as grandi pendant l'hiver. » Bambi est si fier de ses bois qu'il s'en va les montrer à Faline. Mais Faline a rencontré un autre jeune cerf. « Bonjour, Bambi, dit-elle, je te présente Ronan. » Bambi est furieux. Pourquoi cet étranger est-il sur son territoire? Et puis, sans même l'avertir, Ronan abaisse ses cornes et charge Bambi. Mais Bambi se dresse sur ses pattes et donne un coup de sabot à Ronan. Il le pousse du talus dans la mare. Puis Bambi revient vers Faline. Bambi, très fier, emmène Faline dans la prairie. Tandis qu'il lève les yeux vers le pic rocheux, il voit son père qui le regarde. Le vieux cerf, le grand prince de la forêt, contemple Bambi d'un œil admiratif. Son fils, le jeune prince, a approuvé qu'il était courageux. Bambi a grandi. L'histoire est finie, les enfants. Merci et au revoir.